Jolo. Kabaranya niki. Nangkon masuk do Rius. Asa bande dah. Oke. Ayo ke sini, Bang. On ma hami partangiangan nami Sinurat, boru, bere nang ibebere. Sataon na bolon, marragam ma sude angka na masa, angka las ni roha dohot ni roha. Jadi marhite i, las roha nami di pambuhaion ni taon, taon baru di hami Sinurat, boru, bere nang ibebere. Jadi dison marpungu hami sian punguanta Sinurat, boru, bere nang ibebere, na mangido tangiang tu Tuhanta, agar anggiat di parasian na uli na denggan nang pinasahatna tu hami, asa Tuhanta ma na pasahathon di bagasan sadari on marhite-hite i ma punguan nami di bagasan sadari on. Jadi amang pargonsi, asa baen hamu ma jo songon na mamuhai, mamulai di taon 2025 sian punguan nami Sinurat, boru, bere, baen hamu ma jo gondang mula-mula. Gabe ma amang pargonsi. Gabe. Asa baen hamu ma muse sian punguan nami, i ma na mamuhai punguan nami. Somba. Gondang somba. Asa manomba ma hami saluhutna punguan nami Sinurat, boru, bere tu Amanta Debata pardenggan basa i, nang songon i sude luat na adong di huta on. Asa baen hamu ma jo gondang somba-somba. Mauliate ma amang pargonsi. Gabe, horas. Ala marliat-liat do di hami sude angka pasu-pasu di punguan nami Sinurat, boru, bere di bagasan sadari on jalo hami. Ala marhite-hite i di hami saluhutna punguan nami Sinurat di bagasan sadari on, i ma na manortor do hami mangaliathon sude angka pasu-pasu na pinasahat nami marhite punguan nami. Asa baen hamu ma jo gondang liat-liat i. Gabe horas. Ala naeng marsiurupan nama hami sama hami. On ma tortor nami, i ma tamu haion, pengurus nang songon i bolahan amak Tanjung Pia i. Asa baen hamu ma gondang na hombar disi. Songon i ma di hita, sinurat boru bere, nang ibebere, nang songon i bona. Di hita saluhutna. Ala adong do di hita dipersiaphon panumparan. Langsung ma hita tu dia, asa ro hita mangolu tu pengurus. On nama na boi sibaenonta tu pengurus parasongan. Asa tabereng pengurus on. Asa hita tu hita. Jadi ada si Manik. Na karejo do. Karejo. Si Panjaitan. Mau maju? Oke. Nah, ada pula si ada penonton do pengurus. Ada 55. Nah, ai dia. Pertama. Kita mulai. Lima. Putar ke kanan dan putar ke kiri. Disomba hami tutu Amanta Debata, suang songon i amanta raja, inanta soripada, na liat na lolo. Asa baen hamu amang di hami gondang somba. Mauliate amang, baen hamu tutu gondang somba i. Sonari pe jaloon nami ma gondang liat, asa liat panggabean, liat parhorasan di hami na marhaha doli dohot na maranggi doli di pomparan ni ompung nami partangiangan Sinurat se-Kota Batam. Baen ma di hami amang gondang liat-liat i. Mauliate amang. Ai pasahat hamu tutu gondang liat-liat i. Sonari pe naeng jaloon nami ma, naeng marsiolopan ma hami, hami sama hami. Jadi di hamu boru di bere nami, asa ro hamu mangolu-ngolu di hami. Sude ma angka na marholong ni roha di partingkian on. Jadi di sada ni amang pande nami, baen ma di hami gondang olo-olo. Naeng ise-ise ma. Asik. Iya. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, pernah aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, rupanya aku cinta kepadanya. Oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh, cepat. Katakan padanya, aku rindu. Pele sapele siaia, markerja bosi toho tu bariba. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, telah aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh, burung nyanyi pantai. Katakan padanya, aku